2011 аз республикӕйы культурӕйы къабазӕн уыд ӕнтыстджын, банысан кодта йӕ раныхасы культурӕйы министр Зассеты Жанна. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ӕххуыс баконд ӕрцыд районты культурӕйы хайадтӕн дӕр. Ацы аз республикӕйы организацигонд ӕрцыд бирӕ алыхуызон фестивальтӕ, конкурстӕ, равдыстытӕ, армукъатӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Се ппӕт дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уый у горӕты ӕмӕ районты культурӕйы хайадты фӕрцы, банысан кодта министр. Мы можем смело сказать, если культура в жизни государства играет какую-то роль, то мы были не на последнем месте. Это благодаря усилиям только районов и городов. Аппарат Министерства культуры мало бы что сделал, если бы не было поддержки со стороны районных и городских работников культуры. Ацы аз Цхинвалы районы хореографион ансамбль Амонд гастролты уыд горӕт Сочийы. Амард истӕн уыдис стыр ӕнтыст. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕг Гаглойты Ростикӕн. Районы культурӕйы хайад ӕмӕ ӕмткӕй культурӕйы къабазы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Зассеты Жанна ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Знауыры районы ӕмӕ Цхинвалы администрацийы цур культурӕйы хайадты сӕргълӕуджытӕ Икъаты Маринӕ ӕмӕ Тасойты Игорӕн дӕр. Я счастлива, что эта республика имеет ту многонациональную культуру и ту самобытную культуру, которую не стыдно показывать. 2009 азы министрад фӕнд кӕны къорд фестивалы ауадзын. 2009 азы ма нысан цӕудзысты бирӕ нысаниуӕгджын бонтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацӕттӕ кӕндзысты мадзӕлттӕ дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, районы хайадтӕ сӕм се ххуысы къух кӕй фӕдаргъ кӕндзысты, уымӕй. Все наши действия, и наши концерты-реквиемы, и наши постановки, и то, над чем мы работает сейчас Госдрамтеатр имени Хетагурова, это именно по геноциду над спектаклем, чтобы это стало очередным большим обвинением фашизму. Мы для этого все должны сделать. А пока всех вас благодарю за работу. Министрады номӕй Зассеты Жанна районы культурӕйы хайадтӕн алкӕмӕн дӕр балӕвар кодта фӕндыртӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».